West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Party atumpen kithek keria bangpho atumpen chingki chethan ajai mek kidengpon. West Karbi Anglong Bitung Reng Thama constituency kaparlo Tumpreng Community Hall along Chitia Chekloni Pai inkoira trok arni West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Party atum kithek keria bangpho atumpen chingki chethan ajai mek padupon. Narendra Modi India det pialong Prime Minister Angho Ingi Lopupen aningkanwang sitame Chitia Chekloni Pai Kretroxi pen Preya Chekloni Pai hini anke arni keme pusi Bharatiya Janata Party atumpen hok ponlo. Lapen labang sor ni keme ang bong along aningkanwang sitame Radaphan keme sena sai klem pipon bomlo. Chitia Chekloni Pai Kretroxi arni pen pipot si arni keme ke hok mapulo tangte ni Pai Kretroxi arni ke Narendra Modi amahangkithek arni lapen pre ni Pai hini abangke Mahatma Gandhi amahangkithek arni. Laso jog West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Party tumsitame aningkanwang ta Chitia Chekloni Pai Kretroxi arni ke India Prime Minister Narendra Modi amahangkithek arni ke nam gharmate arna mahemalong milur kai pipensi hirjume hangpilo. Laso phi puthot Yuwa Morcha tumpen blood donation camp marathon race lapen kithek keria bangpho tumpen chingki chethan ajai mek padupontu. Bangso kithek keria bangpho tumpen chingki chethan pon ajai mek along kithek keria bangpho tumapan ka chetong duna tuma phantami archopon lapen laso phi blood donation camp along avi ka chipi duna tumana phantami nong AP pajerpon lapen marathon race ke haya tuma phantami archopon si nong AP pajerpon. Labang so ajai mek along ka chetong dun Rodi Bronghang West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Party Maipu Alish Inghipi Ajoy Boro Bolesor Hanse Mohan Sharma lapen kaprek man pengkedo atum chetong dut. Labang ke Tumpreng Higher Secondary asopil community hall angkang arlo labang pini tum taso ajai mek bangke intellectual meet laso intellectual meet labang ke det pia pradhan mantri amhang ke thek arta 75 ke pleng mane labang ke alang pradhan mantri mande api aso api pen bang laso ajai mek bang etum pedopon bomlo মানে 17 September halangli amahang ke thegarni lapen jatir pita Mahatma Gandhi pudetpi bapuji taso amahang ke thegarni October 21 taso 14 days itum hewa pokhek pulaso mane a program itum aningkanwang ta dengpon bom asi pining setamin itum dengpon lol asi halangli amahang ke thegarni bang itum mondir namghor long bang melur kai pensi ahir jume ar nam long ahir jume hangpilo Laso phi bangke blood donation camp setame dolo Bharatiya Janata Yuva Morcha tu ahin pen blood donation chipi ajai mek tadolo laso phi bangke nitum free health camp labang tadolo anpar ke exhibition tadolo pini bangela intellectual meet dak bangke det pia pradhan mantri alangli ho bihek pen alangli ke matha ke claim ke dam pen chenglok non det pia pradhan mantri mande rafi setame rat det aphan alangli ke matha pen ke claim ke dam awar sai lahaya puthak dak pin intellectual tum wanglo latum si dak latum alangli tum penan lam ningje ponlo ase keong dong arat tum bang lahaya lam arju ponlo mane det pia pradhan mantri ke claim ke dam laso alam radang long setami peleponji aphan laso ajai mek bang ke tum deng ponlo lasi intellectual tum setami laso alam bang ke pini laso dak mane latum pangdak ponlo bang ke ahok lonon tarik kini Oktober laso arni an bang itum bang program do ko ka joine non pinap bang nitum program do lasi next bang nitum Swachh Bharat laso program setame doji anke 28 non 28 bang ke det pia pradhan mantri puthot mon ki bat program lo lasi achiklo wang kijutsia Sunday laso arni bang mon ki bat do lasi pining bang laso mon ki bat long abutin setame eneke thengpi arong e olo setame pining bang ke laso abutin setame rongpho thengpia rong ke ponji laso instruction itum hanai pido satame laso ang bong irong bangke nahor arong laso nahor arong ke nangji la bangke itum non head jong itum asang mate India dedang bong anong kethangklong singer Jubin Garg laso kithi pen chenglok alangli laso nahor arong bang aning dogo lasi laso nahor arong irong vet satame abutin eponai pulaso ajai mek satame do lata itum 28 arni bangke tum claim ponpo laso phi bangke tum drawing competition satame doji tarikh khini arni la bangke itum la Gandhi ji 2 October bangke Gandhi ji birthday mati lasi Gandhi ji lapen Lal Bahadur Shastri latum bhaini
photo bangsi dak bangke art competition dopon po la sila so art competition long bangke nitum program deng pon pe la tum phan setami nitum prize kipi ponji phan nitum chichik pondolo pining bang nitum ema tha bangke class 8 an ME school level an bangsi la dorok 1 pen ME school level an tum phan bangsi la so art competition long bangke tum nangkidun long ji phan ge nitum birza pi po he la tum apharan sila dak bangke long po class 8 an la so higher level tum phan ge prepared po tum adim bangke non ko thik thelang mane la si party office ta thek kali se ta me kapre kadim sa ta me doji mane la sorni bangke tum non durga puja sa ta me bijoya dosumi pulo la sorni bangke la si nitum koso dim si kibisi osomar tum ke ongdung osomar tum udak mane che patelong competition long nangkidun nunjima la tai tum langpon sila bangke pe thik pon po Jang Karbiang long bo thatlang so hong kram pen long ki rong pi report and e Karbi life